Hola chicos, yo soy, bueno, no soy Alan, pero estoy haciendo por el celular de mi hermano. Y mi hermano se llama Alan Nixon. Y pues, hoy en el día de hoy, como vieron en el título de abajito, voy a hacer slime. Y lo único que necesitamos, pero lo único, es boligoma. Es boligoma. La otra, pero que es en barra, miren. Jabón ala. Shampoo plus gel. Y jabón líquido. Y, esperen, una cucharita y un bol. Y después un tapete. Sorry. Bueno, primero lo que vamos a poner es esto. Esta partícula. Sacar un poquito. Tienen que ponerle como un pedacito así. Después un poco de boligoma. Vamos a ponerle. Después lo revolvemos. Le va a quedar así como medio verdoso. Vamos a ponerle shampoo. Para que me crean. Después lo revolvemos de vuelta. Y el jabón, está re pesado. Ay, qué horrible. Miren que lo voy a poner acá. Porque no puedo estar arriba de una sillita. Pues no te vayas, te voy a llamar. Bueno, vamos a ponerle. Bueno chicos, como ven, me agarró una fobia porque me pasé mucho de jabón, miren. Lo que tiene todo jabón. Bueno, esto lo voy a arreglar. Y voy a hacer el slime cuando termine. Voy a seguir grabando y voy a terminar de hacer el slime. ¿Vieron, mis amores? 1, 2, 3, toque. Bueno chicos, ya casi termino de hacer el slime, pero se me hizo un poquito. Miren, pero va a quedar más grande obviamente, pero como recién empiezo, o sea, no recién empiezo. Un ratito y no se va a hacer así de grande el toque. Miren. Ahí. No sé si pudieron ver, pero para que vean y no se queden con la duda a ver si lo hizo o no lo hizo. ¿Vieron? Vale. Voy a seguir haciendo. Los amo. ¡Tuki! Bueno, hasta acá fue todo el video y espero que les haya gustado. Si fue así, regálame un like, suscríbanse
donde dice suscribirse en el botoncito larguito de abajo, que dice suscribirse, que está en color rojo. Y activen la campanita de notificaciones cuando yo suba algún video, porque yo soy nueva en YouTube, pero yo los quiero mucho. Y este canal se va a llamar Hermosuras Ternuras. Se va a llamar. Bye bye.